mi zo sila na ba a hoi dan chu I ve le pum wa la jing cha jam phate te na men lang heno kho aboi na zo sa na ki thopi ji to ing tonga he o kapan jing khule changbo dinga tia tha hom tho chume ing ta na he o ha boi lo pi hong the chala nên ngày tôi mua hiểu jinai nei hisa henu happy nei ti ham ngel mun lam pi chu ke the ha kan do num cho ba jam ko ka ang lai ku na koi ma chana lui do thai lo de a dei ang lai ya hung chul de hit jing jong le a dei pen chu kei ma ka hi di chu kai kom nen jul le na ki si de cho nain khon na ki pan re na bol pi zo hi betang ne lung sit mong mong ham ta kan ngel hisa lung sit lem zo dan cho na nang le nang ki sugen the ni chala nain ku te gon gon chun nong he selem jing ta min nang de ga pha go ni cho amonga ngayong kan ngai ta lo pi cho he o ke nei pite te yo ama lovin hing zo ponge ama bau ka lung se ne te ana hung tau thoa chi pa na na nung ka hin zui ne ki het lo ham akina lo wa ki kum le le zong ki bat lo hu chume min su su boi nom han hitya chuna ko ma hi lo lam bia na hin til do wa na na nu na vo sa go lo ki control subjita năng lẽ gồm mang cái chuyện này khôi en phát sát na cái hình này ta về ipi ấy tí gì chú nâng rong na lung neo lâu điên na là xịt lâu điên này now ai ni ki ngai ma sanga mi za ta ne ki ngai khai wa kamit tam tu ne he o khunung le nong ke si di chu ke komana le num na sa pen di chu ka sahi talham na to ha pe na sumbo na simde ka ti chu zanhi langa na na to khom pi pau maljin pau na de hi ve ta na kam mi mit pidin him koi ke hi ne lam ha listen ni chaka gen te te kyang bol le mo ni ne lo ka lo lin zo mo bo ye pa ipi ka dir dam ka lu sit pe zo chang zo la ma kom ne pe zo i lam pa minang to ki chain nga nei phal dan cho na ken itia ki khen di thu ka se khong